Nimna, joni me·gongko jamaimna Galda Festival inesa bi·atjokba. Tade on·tire election ong·jokba mo. Indiba bia jamano chingko aganengachim. Ia angni mingsetgipako da Turao jangatamine nimna aganengachim. Una chinga biko kal·akbaengachim. Chingade jangataignok da·o sokbaiangede nimna aganengachim. Aro mijaoba phone ka·ate, na·song ia angni me·gong festival-ko Galda Festival ine bi·gipako jangatama jangatjaenga ine sing·atengachim. Chingade jangatjok, Tura gimik viral ong·tengjokba saprango nimna aganataha. Dakemna on·tisa election ong·ahaba mo, da·ode, hai Isolo bi·na mo. Luk odhai 16, pod 19-ni 31-ona poraiode, an·ching nikna gita man·gen, Jisu Kristoni saksa man·e cha·begipani gimin aro saksa kangal ong·begipani gimin agananiko nikna gita man·gen. Maina Jisu Kristosan an·chingna norokni gimin name agane skigipa donga. Ia sastroni bakrangniko nigenchimoba Jisu Kristosa ia norokni gimin namen agane skie on·aha. Aro darangkoba Isolni ong·atgimin manderangkoba norokchi angna gita sikja. Uni giminsa je dakode manderang ma·sina gita man·gen, ia Bible-ni bakniko niode nikna gita man·gen, ua toe agananiko agana gita a·bachengaha. Mande sakantian man·e cha·e janggi tangna gita sika, darangba kangal ong·e cha·sie janggi tangna gita sikja mo. Ia Bible-ni bakoniko niode, saksa man·e cha·gipa aro saksa kangale bi·ame cha·gipako nikna gita man·gen. Bang·a manderangan man·e cha·na sika aro man·e cha·e kusi ong·e janggi tangna gita sika aro manderang indakeba chanchia. Man·e cha·giparangde jensalo sianga, uamangde norokchi re·anga ine chanchia. Aro kangalrang jensalo sianggen, uamangde salgini sonokchi re·anga ine chanchia. Indiba indakede ong·ja mo. Man·e cha·gipaba, kangal ong·gipaba, Kristoko ma·sijaode, jensalo sianggen, norokchi i·gen. Indiba man·e cha·gipaba, jensalo na·a Kristoko ma·sie sianggen, na·a salgichi re·gen. Uni gimin, dingtang mancha ia sastroni bako, ia man·e cha·gipani gimin Jisu Kristo toe agananiko aganaha. Maina ia man·e cha·gipara Isolko am·gipa aro Isolko uigipa man·e cha·gipa ong·jachim. An·ching jensalo atchia darangba an·tangtang basee atchina gita man·ja mo. Angade man·e cha·e, lekka pora donge, bida bude donge, minister-ni nokdango, aro dal·dalgipa manderango, family-rango, rajani noko atchigen ine agana gita man·ja. Indiba Isolsa an·chingko badia badia nokdangrango atchina gita nanga watataha. Indiba mingsakode na·a jensalo atchie mande ong·gen, na·a basena gita man·gen. Angara sio salgichi re·e sigenma? Aro angara siora norokchi re·e sigenma? Iako na·a basena gita man·gen. Iani giminsa Jisu Kristore ia toe agananiko aganaha. Ia man·e cha·gipani gimin Jisu Kristora maiko aganenga? Ia man·e cha·gipara namen man·e cha·a. Indakemna biara mekana namnamgipa cholarangkosa ganana. Bini cholara che·en chipchip dakgipa, rip rip dakgipa cholakosa ganana. Haita namen dam rakbegipa ong·engen. Da·oni somoiota haita branded cholarangkosa ong·naba dongachim. Ia Peter England, Van Heusen, aro indake jutarangba Adidas, Nike, aro indake dingtang dingtang dam rakgipa imported cholarangsa ganengnaba dongachim. Aro ia man·e cha·gipade maikengna namen bosturangba ga·su ga·sukosa biade jakkalenggen. Haita biode namgipa TV-rang dongenggen, namgipa laptop-rang dongenggen, namgipa mobile-rang dongenggen. Manderang jen man·gen. Abrahamba namen man·e cha·gipa ong·a, Danielba man·e cha·gipa ong·a, Josepba man·e cha·gipa ong·a, Isaakba man·e cha·gipa ong·a. Indake namen Isolko uigipa manderang man·e cha·giparang donganiko an·ching Niam Gitchamoniko niatode nikna gita man·gen. An·chingni somoio bang·a man·e cha·giparangko an·ching nikna gita man·a. Na·simang ia Colgate, an·chingni jakkalgipa Colgate toothpaste-ko tarigipani golpoko knama knakuja? Ia saksa namen kangalbegipa mandesa ong·achim. A·bachengode biara ramram sabonkosan tarie palaiachimna. Ramram sabonko tarie palaia, aro indake jahaso changsa indake songreangmitingo biara saksa missionary-ko grongaha, aro missionary-ko grongon un baksa golpo ka·angon bia sabonko tariani ja·mano adita indake ia cream-rangko, powder-rangko tarina gita a·bachengaha. Aro uarangko tariani pale man·ani tangkarangkora maikana Isolna on·na gita a·bachengaha. Aro indake uni ja·manoba dingtang dingtang indake nongani tokanirango tariani ja·mano, indake cream-rangko tariani ja·mano man·e cha·na gita a·bachengaha ine agana. Aro indake bon·chotode uara nambatgipa, an·chingni wagam nato jakkalgipa Colgate dental cream-ko tariaha. Aro uko a·gilsak gimikchin mingsringaha. Aro indake ua England a·songo ia gori dal·gipako done, Colgate ingipa goriko donenga rikaha ine agana. Aro indake ua uni janggi tanga gimik Isolna bak 10-ni bak 1-ko de janggi tangna gita a·bachengaha. Aro jensalo uni business-rang dal·rorobaha, unon ua bak 10-niko bariataha, ja·manode ua bak 99-kon Isolna on·ahana. Ja·manode an·tangni janggi tanganio bak 1-kon ra·ahana. Aro indake ua Colgate Medical College-rangko kuliaha, Colgate University-rangko kuliahana. Isol una indakpile patiaha. Anga saksa A·chik mandeko grongachim, uno bia angna aganengachim. Anga ia gas agency-ko kulina gita amon anga fasting prayer-ko dakaha ine agana. Bin baksa bang·a application galgiparang dongana, sak 20-na batana. Aro gimikan man·e cha·giparang, namgipa nokdangrangoni, miksenggipa nokdangrangoni ong·achimna. Indiba bia fasting prayer dake, "O Gitel, na·a angna ia gas agency-ko on·genchimode, anga nang·na bak 10-ni bak 1-ko regular on·gen, aro anga mission-ni kamna je man·aoniko anga dakchakgen," ine agana. Aro indake jensalo uamangko interview ra·na okamataha. Aro jensalo interview ra·aha pilakan gipin application-rangde reject ka·ako man·ahana. Indiba je mandean, ia A·chik mande ong·a, je mandean Isolo bi·e Isolna ku·rachakaha, anga ia gas agency-ko man·ode nang·na on·gen inemna aganaha, uan man·ahana. Da·o ua gas agency-ko kuli run ka·enga, aro ua salo jagimiko ge 1500-rang bakpilemna palna man·ana. Una anga bio sing·jok, cylinder ge·prakniko na·a baita profit man·a ine sing·aha. Uno bia aganengachim 120-rang man·a ine agana. Chantaitai den·tin ia gumo. Bang·en man·a. Aro bia aganenga, unoniko anga jasaba Isolna on·gija ong·ja, on·enga inemna. Jensalo an·ching Isolna on·gen, unon Isolna an·chingna patiani donggen. Indiba ia mande man·e cha·gipade mai dakahana? Changsaba Isolna on·jaha, Isolkoba gisik ra·jaha. Aro indaken suk ong·e cha·e dongaengachim, biade kangalrangkoba gisik ra·jaha. Aro indaken an·tangsa suk ong·e cha·e dongaiaha, an·tangsa indaken maha maha cha·e dongaiaha. Indiba bini cholrama ba nok mikkangona saksa kangalbegipa mandeko rimbae donangaha inemna Bible-oniko niode nikna gita man·gen. Aro uko rimbae donangon ua mandeara maikana namen kangalgipa, bi·ame cha·gipa, aro kangalan baksana, bi·ame cha·an baksana be·en an·senggipaba ong·jakon. Bini be·en gimikan parirarasan ine aganengachim. An·ching bang·a indake sorokrango bi·ame cha·giparangko, nala, drain-rango, sepangrango tugiparangko, dokan sepangrango tugiparangko nika. Uamangni be·enrangde bang·an parirara dakamo, auja uamangde. Indake skin disease-rang ong·a. Haita ia mandeba skin disease man·enggen, parirara ong·enggen. Aro indaken ua pangnan ua man·e cha·gipani nok mikkango dongrongachimna. Aro indake ua man·e cha·gipani cha·ani bon·gijarangko goaton cha·na gita am·achim. Basakobade ua cha·anirangko man·jachimna salgimik dongoba. Jensalo man·e cha·gipa an·tangni cha·a bon·gijagipa be·enrangko goata, unon bina skang achakrang balange cha·enggen. Aro man·rik cha·enggenok. Aro Bani aganana, ua biasan ua mane cha·gipani galatanirangko cha·na gita dongtimjaha, indiba bin baksa pangnan achakrang dongtimachim. Maina ua achakrangba street dog-rang ong·engen. Aro indaken uamangba indake galatarangko cha·na gita senge dongengen. Aro achakba haita basakbade cha·manjaemna ua mandeni be·enkon srakahana. Namen jroengen, maina skin disease ong·gipa be·enan parira dakgipa ong·ajokmonamo, jensalo achakrang srakenggen, ka·ba ka·kitenggen, uni be·enrang namen dongtojaengen, an·pilerang chakengen, aro indake rikatoba achakrang re·bae biko srak taitaienggenmo. Baitian Lazarus namen duk ong·e janggi tangenggen. Man·e cha·ode, tangka dongode, ripeng donga. Ia man·e cha·gipa baksaba ripengrang bang·engen. Maina bio tangka donga. Salantin ua haita ale cha·engnaba donga. Salantin party ong·atengnaba donga. Bini nokonade man·e cha·giparang utrango gadoe re·baengen. Aro walting waltinge gitrangko wate chroke indake ale cha·tokenggen. Indiba mai agana, kangal ong·ode ripengba dongja, respect-ba dongja. Kangalni ripengde kangalskan ong·aia. Man·e cha·gipani ripengde man·e cha·gipan ong·aia. Ia Lazarusode ripeng dongjachim. Indiba mai ong·aha? Ia bia ume cha·gipara salsaode siangahana. Mai daken siangenmo? Okkri amjae siangen, aro cha·a ringa chungjae, haita saa nape siangen, gastric-rang man·e siangen, haita dingtang dingtang be·eno neng·nikanirangko man·e siangen, chi ringna sike siangen, indake sal ding·arangko chakna amjae siangen, maina a·palosa uara salgimik ong·engenchim, maina Israel a·songni namen dinggipa biap, salrakgipa biap ong·a, namen chaktoja. Uni gimin ia bia ame cha·gipaba namen sal ding·ako salgimik gimik chake dongengaba donga. Indake chirang ringna sikengen, chiba dongjaengen bio, indakemna salsade iaba siangahana. Aro jensalo ia bia ame cha·gipa Lazarus siangaha, unon mai dakahana, ukode salgini sa·grerang rimangaha ine agana. Jensalo mande sianga, unon an·ching Kristoko ma·sie siangode salgichi re·anggen, indiba Kristoko ma·sie siangode norokchi re·anggen. Indiba ia Lazarusara mai agana, Isolo bebe ra·e siangaha, aro Kristo bebe ra·e siangaha. Uni gimin jensalo siangaha ua salgichi re·angaha, aro ukora sa·grerang rimna gita re·baaha. Haita ia bia ame cha·gipa Lazarusna saoba Jisu Kristoni gimin aro Isolni gimin agane on·ahakon. Uni gimin ua Isolo bebe ra·aha aro Kristoko an·tangni ka·tongo ra·chakengaba dongjok. Uni gimin ua jokataniko man·aha. Anga pangnan Sonibar salo angni driver baksa koros ka·na re·angrongachim, Najing Bajarchiko. Aro indaken anga ua MBOSE a·pao na·song basakoba ua mandeko nikaigen. Uni ja·a samgnide dongjajok. Ua uni ja·a samgnio gari tyre-ko tekesa, indakao kemna re·ronga. Indiba jensalo anga biko nika, angni gisiko namen strike ka·rongachim. Anga ia mandena Jisuni gimin aganna gita nanggen inemna. Maidake Isolan angna gisiko on·rongachim. Na·a bina re·ange angni gimin aganbo ingipa. Anga changsao biko bajaro nikemna tangka 500 on·emna angni me·su ra·enggipa biapona bia malame re·baa, unon anga bina tangka 500-ko on·an baksana bini me·su ra·gipa biapo me·su ra·gipana gamataha, bia kusi ong·bee re·angaha. Aro anga bina aganatengachim, anga changsao nang·chi re·anggenne inemna agana, re·babo ine agataha. Anga Easter Sunday-o gilja jokma inemna, maina anga antigimik bina Isolo bi·jok, aro Isolan angko bina re·ange aganchina gita aganengachim. Uni gimin anga gilja jokma ine bin maibachi re·angaha. Na·songba MBOSE ja·pangosa. Indake nokchone rika donga. Berarangde itaniko on·emna re·pia, nokkingrang dongja. Indakena bichi re·angaha. Aro bia tusisoengachim, ba·rarangba dongja bio. Indakena dongja, ua cartoon box-ko anesa tuengachim. Uno angni iange demesao, anga angni ripeng saksako rimangaha, demesaon bia chakataha. Aro chakatemna chinga bin baksa agangrikna gita a·bachengaha. Bia namen kusi ong·beaha. Indakemna chinga bina Jisu Kristo a·gilsakona re·bae an·chingni paprangna sichakaha inemna Easter Sunday ong·ani gimin chinga aganengachim. Aro adita aganangani ja·mano chinga bio sing·aha, na·a Kristoko ra·chakgenma ine agana. Anga ra·chakgen. Maina darang pamongba angona re·baa dongkuja. Darangba angna Jisu Kristoni gimin agana dongkuja inemna aganaha. Aro indake bia namen duk ong·beemna mikchi ong·e aganaha. Na·songan angona skanggipa re·baaha. Aro anga Isolko am·e dongengachim, indiba darangba re·baja, indiba da·alo na·simang re·baaha. Anga kusi ong·a na·simangni re·baana inemna aganaha. Angko na·a ino asongbo ine aganachim. Ua plastic-ni chair indakgipako on·emna. Angade hu·ijaemna ge·gni donga. Ge·sakode indake ratpulachim. Ukora bia latrine i·na jakkalachim. Angade unon joljol asongatman·jok. Indakemna ja·manora niora maibasa. Na·a a·bachengska, inode asongnabe ine aganaha, una anga gipino asongjok. Indakena bina Isolni kattarangko share ka·aha. Aro indake bon·chok da·ode bia grapemna Kristoko ra·chakaha. Da·ode bia namen chuba ringbeana. Chu ringesa biara salsao chu pekemna soroko tue dongengachimna. Ino dumper gari bikode re·ange bini ja·akode nekpile sale donangjokna. Aro ja·mano bia angko agana, angade skango Hawakhanan dongbaa, nangkode hu·ia ine angko aganjok. Na bano dongbaa ino, Tetengkolon dongbaa, nangkode anga hu·ia, maiba ine aganaha. Unon anga bio sing·aha, angade nangkode gisik ra·jajok inemna agana, bia namen grapeaha. Aro indake ja·manode bia Kristoko ra·chakaha. Da·ode anga onan basakba angade biko jakjipe donbaronga. Aro nikrikenga biaba kusi ong·e jakjipronga. Aro indake bia da·ode chuba ringjajokna. Ja·mano bia aganengachim, angni jikgipade a·gitokan ine aganengachim. Indiba anga indaka condition-o dongani gimin, angade da·ode saksan dongenga inemna aganengachim. Angaba krat ja·sik ja·sik dakjok unode. Bini jikgipa a·gitok, biko saksan gale donako nike ong·a. Indiba biade angko a·gitok ine hu·ia, inemna anga bina aganjok. Changsao Isol na·simangko nangrimatpilgen inemna anga agane donbaha. Aro indake Lazarusnaba saoba Isolni gimin agane on·ahakon. Uani gimin ua jen salo siangaha, uaba salgichi re·angaha ine agana. Aro jen salo ua siangaha, unon salgini sa·grerang bikode ro·na gita re·baaha ine agana. Stephenba ro·ong gotatako man·e siangaha. Indiba bia jen salo siangaha, unon bini janggi jen salo salgichi re·angaha, Jisu Kristosa bikode salgio donge rimchaksoaha. Indiba Lazarusde ramram bebe ra·gipasan ong·aiani gimin, Isolna dangdike on·gipa ong·jani gimin, bikode sa·grerang rimna gita re·baaha. Iano dingtangmancha Isolna dangdike on·giparangni dingtangrikaniko nikna gita man·gen. Jerangan Isolna dangdike on·enga, jen salo na·simang sianggen, pamong ka·e, deacon ka·e sianggen, Kristoko ma·sie sianggen. Na·simang jen salo ia a·gilsako watanggen. Na·simangko Jisu Kristo jak wadale rimchaksogen. Ia namen kusini ong·amo. Indiba mai ong·ahana? Ia Lazarusni siani ja·mano man·e cha·gipaba siangjok. Kangalba ong·bo, man·eba cha·bo, changsade sina gita nangtelaia. Bia a·gilsak dongo namen kusi ong·beaha. Salanti ale cha·jok. Namnamgipa chola ba·rarangko ganjok. Gamjinrang bang·a, a·palrang bang·a, mal matarang bang·a, jilakanirang bang·a, indiba mai dakaha? Salsaode biaba siangna gita nangaha. Jen salo ua siangaha, bini mes jakrangko, bini a·palrangko, dal·dalgipa bari baganrangko ua ra·e siangna gita man·jaha. Aro Baibelo agana, Jensalo ia man·e cha·gipa siangaha, gam gnanggipa siangaha, unon uara mai dakahana, joljol norokchi re·angaha ine agana. Skia man·giparang, bida budi donggiparangba, Kristoko man·gija siangode, man·e cha·giparangba, Kristoko man·gija siangode, joljol norokchi re·anggen. Changsao, saksa namen educated ong·gipa mande, ring ge·sao gadoe re·engachim. Biade an·tangni skia man·anio, man·e cha·anio, namen rasong dake ring gadoe re·engachim, aro ring chokgipako sing·engachimna. Na·a physics-ni gimin ha·iama ine sing·on, ring chokgipa biko aganchakahana. Angade maia physics uijana. O, na·ade nang·ni janggi tangani bak 100-ni, o, bak 10-ni bak 10-kode bon·ataha ine aganahana. Uni ja·man ring choangtaiaha, ring choangtaiaha, aro adita choangani ja·manon ua skia man·gipa man·e cha·giparang ua ring chokgipao sing·ahana. Na·a chemistry-ni gimin uiama ine sing·on. Angade chemistry-koba uija ine agana. Aro ua man·e cha·gipa lekka pora donggipara biko chonnikna a·bachengahana. O, indide na·ade nang·ni janggi tangani bak 10-ni bak 6-kode bon·ataha ine aganahana. Aro indiken ring choangaha, choangaha. Bon·chotao, na·a mathematics-ko uiama ine sing·ahana. Angade uijana. O, na·ade bon·jok bak 10-ni bak 3-kon na·ade, bak 7-kon galaha ine aganahana. Indakemna ring choangtaiaha, ring choangtaiaha, dakmitingo mikka balwa dakbahana. Mikka balwa dakon chipak kore ong·baha, oprekaha, aro indakon ua man·e cha·gipa, lekka pora donggipade, namen jajrengna gita a·bachengaha. Maina biade jensalo mikka balwa dakbaha, ringrang pokpekbaha, namen kenaha, maina biade jrona changjachim. Aro indakemna ringrangko rim·kingkinge chakengachimna. Indiba ua ring chokgipa bio sing·sikahana. Na·a jrona changama ine sing·on. Angade changja, janggi tangao changsaba jroe nikkujana. O, indide na·ade nang·ni janggi tanga gimikkon bon·atjok inemna, man·e cha·gipako aganemna, biade an·tang ring chokgipade, ring choe angajokna. Ua man·e cha·gipa, lekka pora donggipade, jrona changchenge sripe siahana. An·chingni janggi tanganiba indake ong·na man·aia. Lekka pora dongnaba donga, na·a doctorate ong·naba donga, man·e cha·naba donga. Indiba nang·ni janggi tanganio na·a Kristoko man·jaode, nang·ni janggi tanga gimikan gimagen. Aro jensalo ia man·e cha·gipa mande siangahana, ua joljol norokchi re·angaha ine agana. Aro norokchi re·angon ua mai dakna a·bachengaha. Norokchi re·angon ua mai dakana, an·ching uia, norokde namgipa biap ong·jabamo. Namen sitengtogipa, sakinagipa, wa·sarian gapgipa, wa·al ching·gipa biapsa ong·a. Ia man·e cha·gipaba jensalo siangaha, ua norokona re·angaha ine agana. Ia norokni gimin Mati odhai 25 pod 30-o indine agana. Uno grapa aro wagam chikmijilani ong·gen ine agana. Ia dakgipa biapona jensalo ia man·e cha·gipa siangaha, re·angaha. Aro indake jensalo ia man·e cha·gipa norokona re·angaha, ua chrikna gita a·bachengaha, grapna gita a·bachengaha, uni be·enrangko wa·al kamna gita a·bachengaha, aro norokode jong·ongrang namen bang·a ine agana. Unode rokom rokom jong·ongrang sabisirang donga ine agana. Aro indakemna jensalo ua uni gimin ia norokde namen kenbegipa biap ong·a. Uni giminsa Jisu Kristora an·chingko norokochi angako nikna gita sikjaemna, changni chang ua norokni gimin aganaha aro skiaha. Maina ua an·chingna ka·saa. Aro indake ia man·e cha·gipaba ua norokona re·angaha. Aro indake uno sitengtoe dongengachim. Aro indake ua sitengtoe dongengna grapna gita, chrikna gita a·bachengaha. Norokde indakgipa biap, jeon na·a chrikgen, a·bokgen, grapgen, skimgen, aro na·a nang·ni janggi tanganio changsaba Isolko am·kujaode, na·a noroko Isolko am·gen. Na·a changsaba a·gilsako dongo wa·al kamako man·kujaode, noroko nang·ko wa·al kamgen. Changsaba na·a nang·ni janggi tanganio jong chikako man·kujaode, dingtang dingtang jongrang nang·ko chikgen. Aro indake na·a changsaba wagam 7000ko man·kujaode, na·a noroko wagam 7000ko man·gen. Aro na·a changsaba okkrikujaode, na·a noroko okkrigen. Na·a changsaba na·a a·gilsako dongo chi ringna sikkujaoba norokode na·a sikgen. Indakgipa biapona ia man·e cha·gipa re·angaha. Aro indake ua namen sitengtoemna salgi chiko niataha ine agana. Unon ua mai dakahana, Abrahamko nikataha. Aro Abrahamni ka·bakora ua Lazarusko srichi dake nikataha ine agana. Aro indake uan ua man·e cha·gipa maiko agana, "O apa Abraham, o apa Abraham, angna ka·sachakbo, angade ia biapo sitengtoengjok, angkode wa·al kamengjok, angade wagam 7000-engjok," ine aganataha. Maina ia man·e cha·gipara, "O Isol, o Isol," ine injaha. Skango nian gitchamode indine aganachim, "Ramramari Isolni bimingko indinari ra·nabe," ine. Inani gimin, ia man·e cha·gipaba ua somoio, "O Abraham, o Abraham," inesa okamaha. Aro indake ua Abrahamchiko niataha. Aro indake niaton Lazarusko Abrahamni ka·bako dongako nikatahana. Na·aba siemna norokchi re·angode, nang·ni ka·rimska ripengrang, nang·ni jongadarang jerangan Kristoko ma·sisianggen, uko na·aba noroko dongode nikatgen, Isol baksa dongako. Da·o ia man·e cha·gipaba Isolko ma·sigija, Isolko am·gija siangaha. Ua Lazarusko nikataha. Na·aban ua man·e cha·gipa gita dakemna siangna nangode, nang·ni ka·rimskarangko aro jemangan Kristo bebe ra·e siangaha, uamangko Isolni ka·bakoniko nikatgen na·a noroko donge. Unon Isol maiko aganataha. Na·a a·gilsako dongotingo namen gamrang bang·aha. Na·a man·e cha·aha. Na·a kusi ong·e janggi tangaha. Nama chola ba·rarangko ganaha. Na·a nama nama cha·anirangko cha·aha. Indiba na·a Lazarusna ka·sachakjaha. Na·a biko sana bananiko dakjaha. Na·a una changsaba on·e cha·jaha. Na·a uko sanjaha ine aganengachim. Iano jensalo ia man·e cha·gipa an·tangna ka·sachakna gita Abrahamko chong·motan Isolko aganatengachim, ua ia kattako aganataha. Aro indake ua agankuengachim man·e cha·gipa, na·a ka·sapae Lazarusni jako chi tingtokchako on·e angni chi ringna sikako namatna gita uko watonatbo ine una aganengachim. Indiba Isolara aganskaha. Na·a a·gilsako dongotingo namen kusi ong·beaha, na·a gamjin dongaha. Indiba Lazarus a·gilsako dongotingo namen kosto ong·beaha, namen okkribeaha, namen cha·asiaha. Uni gimin nang·ming aro chingming dal·begipa a·kuang donga. Uni gimin jerangan noroko donga, uamang salgichi re·angna gita man·ja. Jemangan salgichi donga, norokchi re·angna gita man·ja. Aro indake namen ia man·e cha·gipara duk ong·beaha. Aro indake duk ong·bee dongna gita nangaha. An·chingni janggi tanganioba, haida na·a man·e cha·begipa ong·enaba donga. Skia man·begipa ong·enaba donga. Nang·o ia jolode bang·en rubber baganrang, gue baganrang donga. Nang·o gue bagan bang·enaba donga. Rubber bagan bang·e dongenaba donga. Indiba na·aba changsaode sianggen. Aro jensalo na·a sianggen, unon maiaken na·a biap damgni damsachi re·anggen. Jensalo dal·dalgipa manderang sianga, manderang bang·en re·baa. Indiba kangalgipa manderang siangode, manderangba re·bajawa. Haida ia man·e cha·gipa jensalo siangaha, jensalo ua siaha. Namen jangangengnok bikode, o, amika man·e cha·gipade siahana, da·si pringon siahana, biade gitak gitak sina gita nangahana, ine aganok. Aro jensalo uni sianiko knaha, haida utrango gadoemna re·batokengnok. Dake bini compound gimikon mande gapengnok. aro indake gimikchin manderang bang·e dongengnok. Aro binonade haida pamongrangba i·baenggen. An·ching nikamo jensalo politician-rang sia, man·e cha·giparang sia, a·songko dilgiparang sia, basakode funeral service-rango, indake choir dolrangko okamate, funeral service-rango gilja ka·anio gitrangko ring·ata. Haida binaba dakenaba donga. Indiba Lazarusnade pamongba re·bajaengnok sio. Choirba binade git ring·jaengnok. Aro uade man·e cha·gipa mandekode jensalo gopatna am·enga. Dam rakgipa coffin-rangosa gopatengnok. Indiba ia kangalgipa mande Lazaruskode ramram dakesa gopengnok. Indiba jensalo ua siaha, salgichi re·angaha. Kangal ong·e siangoba, na·a Kristoko man·e siangode, na·a salgichi re·gen. Unigimin ia somoio anga indake agana gita sikenga. Na·a man·e cha·janaba donga, kangal ong·janaba donga. Indiba sianide an·chingko na·a sakantinan sokbaenga. Aro jensalo an·ching sianggen, biap damgnioni damsaside re·angtelgen, na·ara siangode badia biapona re·anggen? Man·e cha·gipa gita norokona re·anggenma, ma Lazarus gita salgini songnokona re·anggenma? Saksa a·gilsako namen Sastro skina changipa D.L. Moody-ni gimin na·song knaengnok. Ua salsao indake crusade ong·o Sastro skiengachim. Aro jensalo bia Sastro skia, bang·a manderang jensalo bia indake altar-ko ka·aha, Kristoko ra·chakna gita re·baaha. Aro bang·an Kristoko ra·chakaha. Ua Kristoko ra·chakgipa manderangko D.L. Moody grongaha, uamangko counseling ka·aha, aro uamangna Isolo u·iaha. Aro indake ua service matchotemna, an·tangni Bible-ko indake jako ra·e re·baengachimna. Indake jako ra·emna re·baengachimna. Unon maiakahana, saksa mande biko grongahana. O D.L. Moody, nang·ni skia namen nambeaha. Aro angni ka·tongo namen nangataha. Aro anga uia. Janggi tanganio Jisu Kristoko ra·chakna nanga ine uia. Indiba anga da·alde Kristoko ra·chakjawa. Anga changsao Kristoko ra·chakgen. Indiba anga da·alde ra·chakjawa ine aganemna D.L. Moody-na aganchakahana. Unon D.L. Moody ua mandena aganahana. Haida ian nang·na bon·kamgipa ong·naba donga. Isol nang·na agantaijanaba donga. Uni gimin na·a Isolni nang·ko Isolona re·bana aganengon, Kristona re·bana aganengon, na·a re·babo, ine aganon. Ua mandeara jechakaiahana. D.L. Moody, anga namen uia. Indiba anga kema ka·pabo, da·alde Jisu Kristoko ra·chakjokjawa. Indiba anga changsaode ra·chakgen. Kemane, kemane inemna ia jechake re·angaiahana. Aro indake ua Kristoko unsalo ra·chakgija jechake angaiaha. Indiba wal tongsan ua saa bilongaha ine agana ua mandeara. Aro indake saa bilongaha. Aro indaken pring seng·na chibara ua mandeni jikgipa re·baemna D.L. Moody-ni tuenggipa do·gako doktikeahana. Doktikeon D.L. Moody oaha aro me·chikmara namen jajrenga gnang, kena gnang re·baaha. Re·baemna D.L. Moody-na aganahana. Angni segipa saa bilongenga, ka·sapa na·a re·na gita man·genma, maina bia nang·ko sandibaenga, ine aganahana. D.L. Moody chola ba·rarangko gansiemna, an·tangni Bible-ko ra·e ua saenggipa mandeko grongna gita re·angaha. Aro ua saa bilongemna neng·a amjae palango gitchinge tusisoe donga. Unon D.L. Moody uni janggiko doktope aganahana, "Ripeng, na·a namengama?" ine sing·ahana. Unon ua mande maiko aganchakaha. "Angade man·jajok," ine aganahana. "Angade man·jajok. Angni ka·tong namen rakbeaha," ine aganahana. "Anga Kristoko ra·chakna gita nangachim. Mijalode Isolni kan ka·ani dongachim. Indiba da·alde anga gisikde sika. Be·enni gitade sika, indiba gisik man·jaengaha," ine agana. ua mande nokchi ong·na gita a·bachengaha. D.L. Moody una agana, jotton ka·beaha, indiba ua mande aganana, angni ka·tongona Isolni kattarang da·o napangna gita man·jaenga. Anga Jisuko ra·chakna gita namen sikenga, indiba angni ka·tong ro·ong gita da·o rakengaha, ine aganana. Ua namen grapeaha aro skilrimaha. Angade man·jajok, angade man·jajok ine aganemina ua gama gamja aganemina siangaha. Aro indake ua Kristo gri siangna gita nangaha. Nang·naba apsan obosta ong·naba donga. Haida Isolni katta ia somoio nang·naba aganengaba donga. Amika, da·alo na·a Jisu Kristoko ra·chakbo, uko Gitel dakbo, uko na·a nang·ni personal savior ine ra·chakbo ine aganengaba donga. Indiba, da·alde ong·jane, skigipa inaba donga. Anga basakoba angni janggi tanganio, anga changsade nang·ko ra·chakgen inenga. Indiba nang·na mai ong·gen darangba agana gita man·ja. Uni gimin an·ching chol man·mitingon Kristona re·bana nanga. Git mingsa donga. Chinga ia gitko choir-o pangnan rongachim. Ona patichina. Bon·chote ia somoi aganatna gita sikenga. Na·song ia decision-ko ra·e mamung dakeba regret ka·jawa. Angaba changsao indake tom·anio Kristoko ra·chakaha aro anga iana mamung dakeba regret ka·ja. Anga kusi ong·a. Maina jensalo angaba sianggen, salgichi re·anggen. Jensalo na·a ia somoio Kristoko ra·chake re·anggen, na·a mamung dakeba regret ka·jawa, na·a kusi ong·esa salgichi re·angna gita nanggen. Na·a siangoba nang·ko salgini sa·grerang rimanggen. Na·a dikon ong·e, na·a pamong ong·e, na·a mondolini dilgipa ong·e, dangdike on·e siangode, na·a Kristoko ma·sie siangode, nang·ko Jisu Kristo salgio donge, uni jako bawange, nang·ko rimsogen. Uni gimin saoba mondolini dilgiparangba Kristoko ia somoio ra·chakna sikode man·aigen. Saoba donggenma? De Isol na·simangna patichina. Choir member-rangoniba saoba donggenma? Isol na·simangna patichina. Angaba na·simang gita changsao choir-o napachim, namen git ring·a aro anga 1979 bilsio jensalo crusade ong·enga. Uno anga choir-o donge ia gitko ring·atengachim. Brio branggipa mes gita pilakan re·brangaha. Iano uano agantokon maikai anga jokataniko ma·sigen ine. Haida da·alo na·simang choir donge git ring·atengnaba donga. Indiba branggipa mesde, Kristoko man·gijagipade, haida na·an ong·engaba donga. Uni gimin choir member-rangoniba saoba Kristoko ra·chakna sikode man·gen. Saoba donggenma, Isol na·simangna patichina. Hai, Isolo bi·e matchotatna. Gitel ka·sabegipa Apa, ia somoina chinga nang·ko mitelbea, na·a nang·ni kattarangko chingna parape·aha, aro ia somoio badita sak nang·ko Gitel dakaha, nang·ko ra·chakaha, uamangko na·a jensalo uamang ia a·gilsakko wate re·anggen, na·a nang·ni jakrangko bawange na·a uamangko rimchaksogen, na·a nang·ni sa·grerangko watate uamangko rimsogen, uni gimin na·asan uamangni bimungrangko janggini ki·tapo sechinaba chinga nang·o bi·enga, maina na·a agana saksa papini gisik pil·anina salgini sa·grerang kusi ong·a ine agana. Da·alo iana chingaba kusi ong·a aro na·aba kusi ong·a. Uni gimin ia somoio jerangan nang·ko Gitel dakaha, na·asan uamangni bimungkoba seaha ine chinga bebe ra·a. Tom·a gimikko ching baksa ong·ahani giminba mitele ia tom·aniko matchotatna Jisuni bimungo bi·a. Amen.